Okay, welcome everybody and good evening. Very glad to see so many people here tonight. Thank you so much for coming to this Mobility Across Cultures project presentation. 皆さんこんばんは。皆さんこんなにたくさんお越しいただいて非常に嬉しく思っています。今日はお越しくださってありがとうございます。今日はですね、モビリティについての、プロジェクトについて、ご紹介させていただきます。So we have a number of different speakers today introducing different elements of this project, but I'm going to begin. My name is Miles Pennington, and I help to direct a unique interdisciplinary international design lab here in this building, actually, upstairs. 今日はですね、たくさんのメンバーがこれからプレゼンテーションを行うんですけれども、まずはじめに、マイルス・ペニントンの方から、簡単にお話しさせていただきます。マイルスは、この、DLX デザインラボっていう、さまざまな分野横断的なこのデザインラボの、リーダーをしています。So the design lab's mission is to create value through design. And we're on this campus, which is the campus of the Institute of Industrial Science, and there are over 100 different research labs here, covering everything from deep sea submarines to quantum computing to bioengineering. And our work is always in collaboration with one of those labs. 私たちこの DLX デザインラボのミッションっていうのは、デザインによる価値創造っていうことになっています。で、この、デザインラボが所属する、生産技術研究所っていうのは100ぐらいの研究室があって、さまざまな分野を研究しています。例えば、海であったり、それから量子コンピューター、それから、バイオエンジニアリングといったさまざまな分野の研究室があって、でデザインラボのプロジェクトっていうのは常に、コラボレーションによって行われています。So everything that we do is in collaboration. So that means we're not trying to create our own projects in our own bubble, but rather to work in partnership with researchers. Our expertise is design, and we work with them to bring their expertise from research to create new innovative ideas. 私たちのプロジェクトというのはすべてコラボレーションで、できていて、で私たちのこのデザインの専門性とそれからたくさんの研究室の、それぞれの、専門性というのを、コラボレーションすることによって新しいイノベーションのアイデアを生み出すということを、行っています。A couple of examples of work from Design Lab. The first is a series of projects that we've done with Ikeuchi Lab. So Ikeuchi Lab grows neurons outside of the body to understand how the brain works and how brain disease happens. So we've been doing projects with him to explore the future of that technology. What if your laptop didn't work with electronics,
but rather worked with natural neural networks. はい、一つ、簡単に、事例を紹介させていただきますと、こちらのスライドにあるのは、脳の、ニューロンを研究している池内研究室と、コラボレーションして、行ったプロジェクトになります。池内研究室では、脳の病気であったりとか、脳の構造っていうのを、解明するために、実際の体外でニューロンを育てるというようなことを行っています。で、その研究と研究者の人たちとコラボレーションして、もし皆さんが使っているようなパソコンがシリコンのマイクロチップではなくニューロンを使って動いていたらどうだろうというような発想のもと作品を制作しました。And another project, very different from the Neuron project, is this. It's called Omni. Omni is all about how to encourage the general public to become more interested in the oceans. So for them to understand microplastic problems or for them to be able to monitor different data from the seas. So Omni is a citizen science project encouraging others to care more about the oceans around them. この次のオムニというプロジェクトは先ほどのニューロンのプロジェクトとはかなり異なったプロジェクトになっていて、このプロジェクトの目的は一般の人々に海についてもっと興味を持ってもらうということです。で、このプロジェクトでは例えばマイクロプラスチックの問題であったりとか、あとはさらにさまざまな海のデータというのを一般の人々が集められるようなものを作って、さらに関心を持ってもらうということを、目的に活動を行っています。Design Lab is also very interested in keeping strong international collaborations going, and one of our longest and most important is with Bezalel Academy of Arts and Design in Jerusalem. And today we're going to introduce the team from Bezalel to explain the outcomes of our recent collaboration project. 私たちは、この大学の外の、国際的なコラボレーションというのも非常に、重視しています。その中で一番長い、コラボレーションというのがベツァレルデザインアカデミー・オブ・アーツ・アンド・デザインですね。という、イスラエルのエルサレムにある、大学とのコラボレーションで、モビリティのプロジェクトを行っています。So Bezalel is one of the, if not the strongest art and design institute in Israel. And this gentleman here, Yuri Klebanov, he was one of the founding members of Design Lab and was a graduate from Bezalel. So he's been crucial to keep the collaboration strong and to ensure that the two institutes work in good partnership. ベツァレルというのはこのイスラエルの大きな、デザイン学校で、この DLX の創設メンバーであるユーリがこのベツァレルの卒業生ということで、そのユーリがずっと間を取り持って、この長いコラボレーションを続けています。So Yuri has helped us to organize today's project, and we'll introduce more members of Bezalel who've been here working very hard in the last month to make this project come alive. ユーリが今回ベツァレルのから研究者の人たちを招待するというところをオーガナイズしてくれて、で研究者のベツァレルからの研究者の皆さんがこの1ヶ月非常にハードワークでこのプロジェクトを今回のプレゼンテーションするプロジェクトを作り上げてきました。So different members are going to talk about different aspects of the background to this project and the project itself. I'm going to hand over in a moment to Kentaro Honma Sensei, who will introduce the overview of the NICT project it's a government organization that has been funding and behind the main mobility exploration. 今回はさまざまなメンバーが背景から実際のプロジェクトまでプレゼンテーションを行うんですけれども、まずはじめに本間健太郎先生からNICT Beyond 5G プロジェクトについて簡単にご説明させていただきます。Before I do that, though, I forgot one important thing, which is to introduce and thank Takahado Suzuki,
who is translating today, and I know how stressful that is. So, Haru, thank you so much for your efforts in the coming minutes. はい、今日通訳の方を務めさせていただきます、デザインラボデザイナーの鈴木貴治と申します。至らないところもあるかと思いますが、どうぞよろしくお願いします。Hey, hello, my name is Kentaro Honma, an associate professor of University of Tokyo. And I'll very briefly explain the positioning of this design project. And actually, this design project is a part of commissioned research by NICT, National Institute of Information and Communication Technology, Japan, under the theme Beyond 5G. That is the next generation mobile communication. And actually, the project, everyone from Bezalel worked very hard for months, and that design project was paid by NICT. So thank you, NICT. And our project team is this table shows, and the leader is Professor Ito. And our project theme is research and development of smart urban transportation technology through behavior change and dynamic control of transportation infrastructure. And simply, our theme is this combination of Beyond 5G telecommunication by NICT and mobility or transportation by University of Tokyo team and design by us. ということで、NICT という情報通信研究機構という日本のところから助成いただいてプロジェクトを進めています。で、彼ら情報通信系なので Beyond 5G、次世代の移動通信をテーマにもともとしていて、その中で東大のチームがここに掲げているテーマで助成をいただいています。で、このチームで動いていて、我々はその中でデザインをやっているので、Beyond 5G と東大のチームがやっているモビリティと我々のデザインを掛け合わせたプロジェクトをやっているということになります。で、The University of Tokyo team's goal for 2030 are these. One is realization of an environment in which everyone can move freely without a private car, even in regional cities. And actually, the aging population is a social problem in Japan, and there's a need to help the elderly people who can no longer drive cars. And the second one is establishing a mobility industry for the era of case and beyond 5G. ということで、この2つを東大チームはテーマにしていて、地方都市でさえもだったとしても、自家用車が運転できないような人も自由に移動できるような社会を作りたいと1番目と、2番目はかつて盛んだったモビリティインダストリーを、次のケース、トヨタが言ってるようなケースとかビヨンド 5G の時代にどうやって再興するかということがテーマです。で、我々のUniversity of Tokyo team's research is divided to 4 categories: vehicle, human, road, and infrastructure technology. And we, the DLX Design Lab team, are doing research and design on human factor, especially on user interface for traffic. ということで、東大チームこの4つのカテゴリーから研究を進めてますが、右上にある人について特に、人間のインターフェースの技術について、進めています。デザインと研究を進めています。はい、じゃあ。Thank you very much, Kintaro. Okay, so next I would like to introduce you to the lead of the Beyond 5G team in Kashiwa for DLX, Federico.
次はですね、柏キャンパスでこの Beyond 5G チームをリードしているフェデリコの方から説明します。Hello, good evening, everyone. My name is Federico, and this is the Kashiwa team. This is the resident team. Our main project is BY5G. We work in general in mobility in Kashiwa, and we started last September. はい、皆さんこんばんは。私はフェデリコです。で、こちらにいる4名がこの Beyond 5G の、プロジェクトに、主に、柏キャンパスのこの DLX デザインラボで、担当しているメンバーになります。As Homna Sensei said before me, DLX Design Lab focused on the user interface of mobility. But to understand where to focus, to put our attention in this broad theme, we had to first ask ourselves a more fundamental question, which is how will 6G will impact mobility in Japan? はい、先ほど本間先生の方からご説明させていただいたように、最終的にはインターフェースっていうところを考えていくっていうことをゴールにはしているんですけれども、その前にですね、この 6G、Beyond 5G っていう未来の技術が将来の日本のモビリティ業界にどのようなインパクトを与えるのかっていうことについてまず考えることが必要だということでそれを始めました。So we started researching about this question 7 months ago. And what we've done, we've taken a fictional approach. We started to think about 10 years from now and trying to bring back some aspects that could help us focus the research. So from this main question, we extrapolated 3 research questions. What will happen to personal navigation workflows? How could transport labor change? And what are the opportunities for the infrastructure? これまでこの、問いに対して6、7ヶ月ぐらい、取り組んできて、でこの問いについて、3つの方向性を現在、持っています。でまず1つが、新しい、ナビゲーションのナビゲーションっていうのがどうなるかっていうこと、それから、その交通手段に関わる、労働っていうのがどのように変化するか、そして、インフラにどのような、機会があるかということを、大きな、コンセプトとして設定して今プロジェクトを進めています。So the way we approached this research was in a way to help both the broader audience to understand what the impact could be, but at the same time the technology developers here at the U.Tokyo to understand where to focus their attention when technology is developed. And so we are now working on 3 fictional features called the remote driver, ubiquitous navigation, and flexible infrastructure. はい、ですね、これは、このプロジェクトでは、広い人々に対して、この未来っていうのがどうなるかっていうことを、見せていくっていうことと、それから、研究者の人たちがどこに注目してこれから技術開発を行っていけばよいかっていう、2つの方向性を持って活動しているんですけれども、その中で、3つほど、アイデアの方を、今、開発していて、1つ目が、車を遠隔操作するドライバー、それから、どこでも実現されるナビゲーション、そして、柔軟性のある、インフラという3つのテーマで、アイデアを今開発しているところです。So right now we are building experiments that are trying to bring back some of the experience from this future.
And with these experiments, we want to start to have data, something to quantify these aspects, these speculative futures, something to spark a conversation. この、3つのですね、未来を実際に実験できるようなものを現在開発していて、でそれをもとにですね、実際に、そのプロトタイプを、使ってもら人々に使ってもらって、でそれが、どのような、反応が得られるかということを今、取り組んでいます。And the Kashiwa campus sometimes is a bit lonely, so I would like to thank you, the Bezalel team, for coming and joining us for this month. We shared the space, we shared a little bit of this journey, and it's always better because it's nice to confront your ideas with someone else. はい、柏っていうのはちょっとこの駒場からするとちょっと田舎にあってちょっと寂しいところもあるので、非常にベザレルのメンバーが来てくれて嬉しく思っています。で、ベザレルの人たちに場所を使ってもらって、それから、いくつか先ほど説明したコンセプトであったり情報を提供して、提供させてもらって、で、あともう一つはですね、誰かにその自分のアイデアを話してでフィードバックをもらうっていうことが非常にプロジェクトにとって有益であるっていうところですね。So yes, our work will be ready in a few months from now, but for now I want to leave the scene to Bezalel to explain their work, and more specifically to Romy, which is the head of the Bezalel Academy. But almost there. Maybe I'll say one thing before handing to Romy. So in a successful international collaboration, I always think you need passionate partners on both sides. So from our side, our DLX member Yuri made sure that there was always good communications and things happening. And from the Bezalel side, it's always been Romy, who's head of the master's program, not the entire academy yet, but maybe one day. And so she's been the catalyst to keep collaboration alive and to bringing people over. So Romy, a big thank you for your background efforts to make things happen. Are you okay? それではですね、ベザレル側の、コラボレーションで、メインで担当してきている、ベザレルの、修士プログラムの、リーダーであるロミーの方から、ご説明させていただきます。So hello, good evening. Thank you all for coming here. I'm Dr. Romy Mikulinsky. I'm the head of the master's program in industrial design in Bezalel Academy. はい、皆さんこんばんは。ご来場いただきありがとうございます。ベザレルアカデミーの修士プログラムのヘッドをしているロミです。So I'm excited to be here and to present the collaboration with the University of Tokyo DLX Design Lab. And we are honored and privileged to have such a fruitful collaboration with such a prestigious academy, university, bringing together science, technology, and design. 今回ですね、コラボレーションプロジェクトで、この東大と、プロジェクトを行うことができて、すごい嬉しく思っています。Yet these are very sad and troubled times in Israel right now, and
it is truly difficult to conceptualize the future when the present is in turmoil back home. 今はですね、イスラエルがちょっとですね、悲しい状況がありまして、でなかなかこの未来について発想するっていうのが難しい状況にはあるんですけれども、今回、プロジェクトをその中でも、進めてきました。Before I begin, there's always a long list of thank yous, so I will try to go through it very quickly. So thank you to everyone that assisted us and supported us in the past years. And this project was generously supported by the National Institute of Information and Communication Technology, NICT, as well as by the Israeli Ministry of Education. And I also wish to thank the Embassy of Israel in Japan for their ongoing support. いくつかの、機関に感謝を述べたいと思います。NICT、それからイスラエルの、教育部門、それからイスラエル大使館。はい。And big thank you for our collaborators from the University of Tokyo, DLX, Professor Miles Pennington. Of course, to Yuri Klebanov, who is not present, but he's with us on YouTube and also supporting us all the time and taking part in this project. そして、DLX デザインラボの、マイルス・ペニントン、それから、本間健太郎先生、そして、このコラボレーションを実現させたユーリーに、感謝したいと思います。So more thanks go to the design team, especially the Kashiwa gang. As Federico said, they were very passionate and patient, as well as enthusiastic with us, so giving us support and friendship. So thank you, Georgie, Emil, and Hisai-san, of course, for everything. And from Komaba campus, Haru, Naoto, Max, and それから、柏にいる、DLX デザインラボのメンバー、そして駒場にいる DLX デザインラボのメンバーにも感謝を述べたいと思います。More thanks to our team from firstly, the head of research, Dr. Yoav Friedman, previous head of research, and Dr. Tal Chesdai-Ripa, who is our current head of research, to Rotem Roof, the head of International Academic Affairs Office, as well as a big personal thank you for the real Bezalel president, Professor Adi Stern, and to Liat Brix, the vice president. No need to translate, they don't speak. Finally, to everyone who took part in this team from faculty, so especially to Eyal Fried and Ronel Moore, as well as to Terin, our fabulous admin assistant. And I wish to give big thanks to the team that courageously and diligently worked in the past 3 years across lockdowns and other difficulties in conceptualizing future mobility and logical and social innovation. From the DLX, Yuri, Charlotte, Christian, from Bezalel, Tom, Guy, and Naomi, Adi, Ben, Niv, Tal, and Yara. You guys are fabulous. Moving to the content. So for those of you who haven't been in Israel, it is a very different place from Japan. The mentality is so different that sometimes I think that these are actually opposites, not just in terms of mentality, but different atmospheres. 皆さん、イスラエルに行ったことがない人が多いかと思うんですけれども、イスラエルっていうのは、非常に、日本と違う国で、人々の国民性であったり、それからあとは、雰囲気も非常に違う国になっています。Yet this proved to be very productive for the collaboration, and I think that there's a mutual stimulation and mutual commitment to creating a better future and better technology, as well as a better understanding of human needs. And I think that this is the combination of rigorous Japanese research with the Israeli dedication and enthusiasm, as well as
let's call it fearlessness. As you will soon see, we have quite exciting results. はい、この2つのですね、イスラエルと日本の、すごい、異なる、2つの国の、人々のコラボレーションによってさまざまな、触発が生まれて、より良いですね、これからの、アウトプットが出てくるということを今期待しています。So, Bezalel Academy was established in 1906, before the country was founded. It is the oldest institute of higher education in Israel, and it prides itself in both craft and the tradition of teaching craft, as well as the modernist Bauhaus tradition. These days, the academy is in tune with Israel's layered society and diverse landscape, and we see both tradition and traditional craft and design together with innovative forces in developing human-machine interaction, medical, mobility, material development, and other technologies that all prove that design seeks to improve, differentiate, and create wherever possible. ベザレルアカデミーは、1906年まだイスラエルという国がですね創設される前に、できた、イスラエルで、最古の、高等教育機関になっていて、もともとは、伝統工芸であったり、その後はバウハウスなどに代表されるような近代デザインというのを、最初教えていたんですけれども、最近はより社会であったりとか最先端テクノロジー、それからイノベーションといったところにも、教育に力を入れている大学になっています。Another important thing about Bezalel Academy is that we assign the highest degree of importance to student involvement in the community and to enhancing their social and political awareness and advocating active student involvement in the society, not just in their crafts, design, art. この、ベザレルの、学生は、ただこう自分たちの作品を作るだけではなくて、実際の社会に、働きかけるということを非常に大切にしています。Recently, the academy moved to a new campus, and it was built by Sana, the Japanese famous architecture firm. And now we have 5 campuses in Jerusalem and in Tel Aviv. Around 3,000 students and more than 500 faculty members, and we all kind of arts, design, and architecture, and expanding to additional fields. はい、最近ベザレルは新しい日本の設計事務所によって設計されたキャンパスに移ったんですけれども、全部で5つキャンパスがエルサレムとテルアビブにあって、3000人以上の学生とそれから500以上の施設があります。で、学部としてはデザインとアートのさまざまな分野、それからさらにより広がりのある学部っていうのが最近はあります。So what did we do in those 5 years? And trust me, I'll go very briefly over what our shared goals and projects. I will talk mainly about motivation. So we started this collaboration in 2018 in a series of treasure hunting workshops. And during those workshops, we tried to seek interesting scientific research that design can contribute to. 簡単にですね、これまでの、コラボレーションの歴史と、あとそれから主にモチベーションなどについて話していくと、まず2018年に始まって、で初めに、トレジャーハンティングって呼ばれるその、このデザイナーが、生産技術研究所の研究を、の中でデザインとの、うまくコラボレーションできそうなものを探して歩くというプロセスを、行いました。These developed into cycles to a series of projects between Israel and Japan in incorporating scientists and designers, as well as artists and creative technologists. And our projects were presented in many conferences and events in Israel, in Japan, and of course on the internet in many Zoom events.
この、デザイナーと、研究者がこうコラボレーションするサイクルっていうのを、行って、でたくさんのですね、研究成果を、これまでイスラエル、それから日本、そしてオンライン上で発表してきました。We learned and developed methodologies, created new design research and tools together, and we realized that the differences between the Israeli and Japanese mindset can boost creativity, and that the two organizations can complement each other's. これまでですね、ツールであったり、それから新しい、研究の方向性であったり、さまざまなものを、作ってきて、でその中でですね、日本と、それからイスラエルと日本の、人々の違いっていうのが、よりこのコラボレーションの、プロジェクトを加速させているというところがあります。When COVID started, we began, of course, to work remotely, mainly remote, and we still managed to work in those cycles, working on prototypes and experiments and creating research groups that managed to overcome distance. So it's an interesting phase, yet also frustrating. 2020年からの、コロナ禍で、なかなかですね、行き来するのが難しい状況になってしまったんですけれども、その中でもですね、プロトタイプを作って実験してというような、なんとかそのプロジェクトの進め方っていうのを、見つけて、進めてきました。で、なかなか、フラストレーションたまる場面もあったんですけれども、そうやって、これまで、プロジェクトを行ってきています。So we focused on the question of trust and overtrust in autonomous vehicles, and in summer 2022, when the borders began to open, we seized the opportunity and started planning a new research project in the field of mobility. これまでプロジェクトでは、自動運転に対する、信頼とそれから過剰な信頼ということに、を着目してプロジェクトを行ってきて、で2022年の夏にですね、国境がまた、往来ができるようになってからまた新しいプロジェクトを始めようということになりました。What design can do? What can we add to the field of economy? To the field of mobility, especially in relation to beyond 5G, thinking about future connectivity in the field of mobility. So design is a bridge across cultures and technological barriers. モビリティの、業界にです、分野にですね、デザインがどのように、その貢献することができるかっていうところなんですけれども、それに関しては、文化の、橋渡しをするというところ、それから、テクノロジーのバリアについても、橋渡しをするというところがあります。In this collaboration in 2020, we aim to design the future of mobility while addressing cross-cultural challenges from a humanist and holistic perspective. And in this nanolab, we try to understand how humans will interact with complex vehicle systems such as an autonomous vehicle. 2020年に行われた、プロジェクトでは、難しい、自動運転のシステムと人間が、どのようにインタラクションを行うのかっていうことについて、人間的なところであったり全体的なところのアプローチから、プロジェクトを行いました。The team conceptualized several interfaces that their goal was to enhance trust and decrease estrangement caused by the absence of the human driver. で最終的にですね、この2020年のプロジェクトのメンバーは、自動運転で、ドライバーがいなくなることによる、信頼の欠如、それから、変な感じを、なくすための、コンセプトを作成しました。The next aspect is that design recognizes human needs
and is more susceptible for vulnerable communities and to individuals. Perceptible, more perceptive, understands better. I can elaborate, maybe it will make it easier. So here again in 2020, this is from the treasure hunting in U.Tokyo campuses. So meetings with researchers, going to the labs and thinking about audiences that are not necessarily thought about when developing innovation. はい、2020年のですね、プロジェクトでは、まずですね、トレジャーハンティングとしてさまざまな、モビリティの東大の研究者の人たちに会ってさまざまな施設であったり自動運転っていうのを、見学しました。Here, uncertainty, isolation, and also fear of the new were addressed, and we're now expanding this to additional audiences, teenagers and children that cannot drive, and how they will interact with autonomous vehicles. Send you maybe we can ask Yuri to send you the presentation because it was written, but Okay. there are only 5 more slides. Okay. ですね、運転ができない人たちっていうのが、どのように、この自動運転とインタラクションするのかっていうことについても、着目しました。Okay, thank you. So the next question, design or aspect, design brings the familiar and strange closer together. もう一つの側面っていうのはデザインが、慣れ親しんでいるものとそれから、あまりこう見知らないものを、一緒にするっていうところです。So designers are good at recognizing different patterns, and they know how to look at the situation and to recognize chaotic or complex patterns, and often they use empathy as a sixth sense of sorts, and this leads us to not only to what is measurable, but to what goes beyond being measured. デザイナーが、得意としているものの一つに、共感を使ったパターン認識っていうのがあります。Design can point to today's signals and assess tomorrow's challenges. デザインは、現在の、今日出ているシグナルを、感じ取って、明日のチャレンジにつなげることができます。So, given these capacities of designers and their sensitivities, it is quite easy for them to sense what is working, what is not working, and what is working too well. And this also makes the designers able to predict what tomorrow may bring and what people may need. デザイナーはこの感覚を、この先ほど、言った感覚を使って何がこううまくいきそうで何が、うまくいかなさそうなのかっていうことを見分けることができて、でそれを使って、未来を描くことができます。They also recognize what may be a problem as an opportunity, and central for this are ideation, storytelling, and world building. それを使って、ですね、将来のがどうなるのかっていうのを、ストーリーを作ったり、して、未来を、描いていきます。Designers look at the gaps and can identify opportunities for creating anew. デザイナーは、このギャップを見つけて、でそれで、新しいですね、機械っていうのを、作っていきます。So creative prototyping, for example, is another significant tool in the skill set. And here you can see the team testing and experimenting, as they will soon show you, how to deal with sensory overload. プロトタイプをしたり実験をするっていうのはまた新しい、デザイナーの、特徴的な方法なんですけれども、それを使って後ほどお見せするんですけども、実際にこの、
領域を探索していきます。And now I am about to introduce the designers, but before, being designers, we are optimists, and we're committing to build a better world and more inclusive future, and more diverse experiences that are safe and beautiful and welcoming to all kind of communities. We're starting to build this new world today, here, together. デザイナーのそのデザイナーとして、将来の将来のそのよりインクルーシブで、多様性のあるより良い未来を作っていくというところを、行っています。I now wish to invite the team that worked here for the entire month and give them a big round of applause. For coming and excited to finally share our work after this very intensive month. So I'm Tom, I'm a design manager and I led the group here. And as first, I know you heard a lot of thank yous, but I have to add my own and thank you, the DLX, for hosting us. It's been a pleasure and you really helped us. Yeah, okay, this project was supported by NICT and was done in collaboration with the DLX lab here and the Betzalel Academy of Arts and Design in Jerusalem. We are a team of researchers, industrial design master's program, and we were working to envision a future of a smart city. And actually this collaboration is quite unique because, you know, we are outsiders, we are Israeli, we're coming to Tokyo from a country that is very different in many, many ways. And we're actually in this multicultural process that gives us maybe a unique point of view. And as designers, sorry, I forgot that you need to translate. Do you want me to go? Let's got it. start here. はい、皆さん、ご来場いただきありがとうございます。このですね、1ヶ月のですね、すごい濃い、プロジェクトを終えて、私たちの作ったものを、紹介できることを嬉しく思っています。私はトムですね。トムで、この、プロジェクトの、デザイン、マネージャーをしています。で、まず最初にですね、いろんな今回のプロジェクトをサポートしてくださった人たちに感謝したいです。DLX、それからファンディングのNICT、そしてベザレル、そして生産技術研究所ですね。で、マイルスとフェデですね。で、これがチームメンバーですね。私たちメンバーはこのベザレルのインダストリアルデザイン修士課程の研究者のチームでスマートな都市と交通の未来について考えています。で、この日本の外からやってきたメンバーとしてインターナショナル国際的なコラボレーションによってユニークな視点を生み出そうとしています。Okay, so
As designers, our toolkit is first of all research, and then observations, ideation sessions, prototyping, and storytelling. でこのプロジェクトでは、まずはじめに、調査を行って、でそれからアイディア出し、そしてプロトタイプ、そして、ストーリーテリングという流れで進んでいきました。And yeah, so for this project, we actually had to start and imagine the future. Where then we started from this question: what will be the challenges 2033 Tokyo? How can 6G deal with them? 私たちはですね、ここに出ている、2033年の、東京のモビリティにはどんな課題があって、で 6G はそれにどう対処できるのかという問いから出発しました。そして、DLX のチームと協力して、潜在的な課題っていうのをマッピングして、次の、から説明するスライドのように、分けました。We were working with the DLX team to map potential challenges that we can divide as the following. I already talked that part. Okay, so on the city level, what we imagined that we will see a continuing flow of people moving from rural areas into cities, and as they become increasingly dependent on its services. That will require adaptive, responsive, and flexible systems. これからもですね、田舎から、都会に人々が移住するっていうような流れっていうのは続くっていうふうに、考えられます。そして、より多くの人たちが都市が提供するさまざまなサービスに、依存していくようになることで、都市っていうのがより適応性であったり応答性、そして柔軟性があるものになる必要があります。Mobility arenas, we will see new agents, which are even now overcrowded spaces. So imagine more autonomous cars, delivery bots, and so on. And each space will have multiple purposes. この人々が移動するときに、人々が行き交う、非常に混雑して行き交うエリアのことを、モビリティアリーナというふうに呼んでいるんですけれども、そのモビリティアリーナに、さらにですね、今後例えば自動運転などの新しい技術によってさまざまな、登場人物が今後増えていくことに、なっていきます。そしてさらに、そのような新しい技術によって、より多くの目的をこの空間は持つことになります。And around us, physical and virtual worlds will be more connected. So it means that the individual will experience bigger fight over their attention, and urban services and mobility system will have to adapt. この次にですね、実際に私たちのこの身の回りということを考えると、物理的な世界とそれからバーチャルの世界っていうのがよりつながるようになってきます。そしてそのような情報過多の時代に人々はどこに意識を向ければいいのかっていうことについてより大変になってくる状況が生まれます。そしてそのような状況に都市のサービスであったりモビリティっていうのは対応する必要が出てきます。And above all, the most dominant change will be the connection between capabilities of artificial intelligence and 6G. AI will allow systems to learn behaviors. Combined with 6G unlimited bandwidth and real-time processing data, AI learning will be more efficient and accurate than ever. そしてですね、さらに、最も大きな、変化っていうのが、人工知能ですねと、それから新しい通信規格である 6G が結びつくということです。で、AI はシステムが、人々の行動を学習することを可能にします。そして、6G の、非常に速い通信速度とそれからリアルタイムの、データ処理能力っていうのを組み合わせて、AI っていうのがより、これまで以上に効率的で、正確なものになるというふうに考えられます。That means mobility arenas will gradually become robust, multi-sensing communication. そしてですね、このモビリティアリーナっていうのが、ロバストな、センシングのシステムになっていきます。
Well, we started this design process in initial research in Tel Aviv. この、デザインプロセスは、テルアビブでの、最初の、リサーチから、調査から始まりました。We observed different patterns in the crowd. Disorganized yet goal-oriented train station, self-organized mobility arena, and synchronized movement during protest. We chose to focus on swarm intelligence and movement logic. 私たちは多くの人々の、群衆の、空間的だったり時間的なパターンというのを、観察しました。例えばこの一番左側の駅の、無秩序ですがみんな目的に向かって動いているような様子、そして、自己組織化された、モビリティアリーナ、そして、抗議行動中の、統制の取れた運動などです。私たちはその中から、群知能と、その運動ロジックに、注目することを選びました。Observing Tokyo Mobility's arena, inside and outside train station, swarm movement patterns emerge that allow highly crowded and multifunctional spaces to become more efficient. The navigational signals people use, like sound and view, makes train informative and yet noisy, even overwhelming. 東京のですね、例えば新宿駅のようなこの多くの人が行き交う場所っていうのを観察していると、非常に混雑した空間を、より効率的にする、人々の移動パターンというのが浮かび上がってきました。でですね、実際にこの、移動のために現在使われている、音であったりアナウンスですねであったり、看板のようなナビゲーションの、シグナルっていうのは駅で役に立つものであると同時にちょっとうるさいところもあって、ちょっと、圧倒されちゃうようなところもあります。Those stations also have unique movement patterns. For example, during the rush hour, we noticed human movement that happens in pulses. We saw people exiting the collective movement based on physical abilities, and finally, we saw junctions that created a sensory overload and created feelings such as stress and uncertainty. さらにですね、この駅に、独特のパターンというのを見つけました。例えばラッシュアワーでは人の移動っていうのは、電車が来た時にどっと人が出てくるようにパルス状に起こります。さらにですね、高齢者であったり、身体障害者のような方々が、その人々の流れから、なかなか乗れないっていうような状況を見つけました。そしてさらにですね、感覚的にこのたくさんの情報で過負荷が生じて、ストレスや不安といった、感情を引き起こすような分岐点というのを見ました。If we look more closely at a system-based swarm intelligence, they are flexible, adaptive, robust, and decentralized. この群知能っていうのに基づくシステムをより詳しく見ていくと、柔軟性、適応性、堅牢性、分散性などを備えていることが分かります。And in highly crowded areas like Shinjuku Station, we saw that encouraging moments of swarm intelligence is an opportunity to make spaces more flexible while helping individuals complete tasks that they can't done alone. また、新宿駅のような人通りの多い場所ではこの群知能を活用することで、空間を効率化して、一人ではできない仕事をこなすことができるようになると考えられます。Now, if we look at the cause of sensory overload, it is the imbalance between noise and signal. Signal is a data which is relevant for our current goal. Noise is everything which is not connected to our goals. When we look here, we don't have balance of signal and noise. But, just a moment. Just like this design give us signal to focus on. Any navigational experience depends on our ability to identify the relevant signals and leave out unnecessary noises. In a train station, relevant signals can be assigned. For example, if you want to board on a train, for example,
or ads if you need some kind of a laundry machine. But for anyone with different goals, those are noises. Without balance, we experience sensory overload, and this leads to stress, feeling of being lost, and even losing control. この、ですね、感覚の過多の、原因っていうのは、ノイズ、とそれから実際にのシグナルのアンバランスにあります。でシグナルっていうのは現在の目的に自分の目的に関連するデータのことで、ノイズっていうのは自分の目的に関連しないすべてのもののことです。で、この画面ですね、ここにあるような、状態を見ているときに、自分の必要な情報っていうのはわずかで、その他の情報っていうのは、ノイズになってしまうので、そのバランスっていうのが、取れていません。で、このナビゲーションがうまくできるかっていうことは、私たちがですね、この自分に関連するシグナルだけを認識して、不要なノイズを排除する能力にかかっています。しかし、そのバランスが、取れていないと、感覚過多になってしまって、それが、ストレスであったり、迷子になっているような感覚、そして、コントロールを失うことにつながります。We can see here where travelers experience sensory peaks. Pathfinding moments are key moments. このですね、観察から、旅行者が、感覚的なピークを、体験する場所っていうのが、ルートを見つける瞬間であるということが、分かりました。And rush hour are essentially peaks of both numbers of people and of different goals. We see in those moments where people search for the next train, complexity level rises, and then stress. And as we mentioned before, stress is a result of noise versus signal balance. ラッシュアワーっていうのはそういう意味では、人の数、それから目標、それぞれの人々の目標の数っていうのも、ピークになっています。そのような場合っていうのは、非常に複雑さのレベルっていうのが上昇し、ストレスが引き起こされます。What we have learned along the journey, there's always a feedback loop. The passenger always starts with uncertainty, which lead to an emotional experience of stress, finding a conformational signal, leading to control. 必ずですね、この流れには、フィードバックループがあって、まずですね、不確実な状態っていうのがあって、それが、ストレスっていう感情的な、体験につながります。そして、さらにこのどこに行けばいいのかっていうシグナルを見つけて、それが、どこに行くっていう、制御につながります。So we've learned that swarm behavior has distinctive beneficial characteristics, that overstimulation leads to stress, and that peaks or junctions in overcrowded spaces with multiple users create an increase of noise. We identified the opportunity of clustering users based on goals and creating a potential design swarm movement within stations. グループで、まとまって行動するということには、ストレスであったり、をもたらす過剰な刺激であったり、それから複数のユーザーが混雑した空間でノイズを増やすような、人々がこう工作するような点などの状況に対して、有益な、メリットがあるというふうに考えられます。で、目的に応じて、ユーザーをクラスター化することで、駅構内での、人々の動きをデザインすることができる可能性っていうのが生まれてきます。And therefore, our design challenge was, how might we better the individual's experience in overwhelming crowded mobility arenas by using swarm intelligence? そのことから、この、プロジェクトのデザインチャレンジとして、2033年に圧倒的に混雑するモビリティアリーナで、群知能を駆使してユーザー体験を向上するためにはどうすればよいかということを、定めました。We started with a few design principles we wanted our solution to follow. まずはじめに、
これから、考えていくソリューションが従うべきいくつかのデザインの指針を設定しました。We agreed to create a solution that will be intuitive and universal, work with existing systems, increase confidence based on implicit or micro interactions, be inclusive and diverse, and lastly requires opt-in rather than rule out. この、6つの指針っていうのが、指針は、6つあって、まず直感的で、普遍的であること、そして確実性があること、そしてインクルージョン&ダイバーシティ、既存のシステムに、立脚していること、非言語的なものであること、そしてルールアウトではなくオプトインであることの6つを、定めました。As part of our visual research, we looked at pathfinding design elements, immersive colored spaces that create a signal sensorial experience, and visualization of networks. どのような見た目にするべきなの、プロトタイプをどのような見た目にするべきなのかというリサーチでは、経路を見つけるためのデザインの要素、そして、信号のような感覚を生み出すための、没入感のある色空間、そして、ネットワークのビジュアライゼーションに注目しました。Following, we created prototypes with several principles in mind to reduce stimulation and improve the experience inside the train station. We used walkability principles as a reference to see if we can implement them inside the station. We also tested the usage of a focal point to help passengers prevent collisions and add a sense of safety. We tested different materials for creating non-claustrophobic environments. 駅構内の刺激を減らして、体験を向上させるために、いくつかのその先ほどの、指針を意識してプロトタイプを、作成しました。で、歩きやすさの原則っていうのを参考にして駅構内で、それがどう実現できるのかということについて、検討しました。それからですね、先ほどのそれから、はい。This led us to design a real-time adjustable light path that will rise on both sides of a passenger and masks the environment but not eliminate it completely. In this way, the senses are focused on the relevant data with the main purpose of creating a focal point, guiding the way, and making the walking experience more pleasant. この、ことからですね、リアルタイムで、変化する、廊下っていうのを、設計しました。で、これはですね、乗客、この歩いている人たちの両側に現れて、周囲をカバーすることでカバーしますが、完全にこの情報を排除してしまうわけではないというようなものになっています。で、この、壁によって、人々は、自分に関連するデータで感覚をだけに、注目することができます。そして、それが、制限された情報によってが道しるべになって、歩行をより快適なものにします。The technologies that can support our design range from holography, mixed reality, light display, and onto video mapping projections. この壁を実現するためには、ホログラフィー、それから、複合現実、それから、ライトディスプレイ、ビデオマッピングプロジェクションなど、さまざまな技術で対応します。So, how do we envision this experience being like? はい、ではですね、この体験がモビリティの分野で、どのように、実現するのでしょうか。Imagine color-based walls and dim unnecessary data like sight or sound. まずですね、色のついた壁っていうのを想像してください。で、それが、音や、それから視覚的なさまざまな、不要な情報を目立たなくします。As we walked you through before, in crowded mobility arenas, we see that in peak moments we have many collisions and overstimulation. 駅
機構内の、特に、ラッシュアワーの時のモビリティアリーナでは、この、図のように多くの人の流れが交錯するような場所があります。このような場所では、人々に過度な刺激をもたらします。With this solution, they don't have unnecessary noises. They allow you to focus on your relevant data and make movement in the space more efficient. このような、状況では、自分に不要なノイズがたくさん入ってきて、自分に関連するデータだけに集中することができません。そのことによって空間内での移動の効率っていうのが悪くなります。Our system will cluster individuals according to their needs and their movement patterns. For example, walking slow or fast. It will use millimeters level location and behavioral data to detect the person and lift up the opaque walls of light that manage movement in the space. はい、この私たちのシステムは、個人を歩いている人たちを、クラスター化します。例えばゆっくり歩いている人たち、早く歩いている人たちなど、ニーズや動きのパターンに応じて、その、グループ化を行います。さらに、ミリ単位の、6G の位置情報であったり行動データというのを活用することで、その、クラスター化した人たちをガイドする不透明な光の壁を生み出し、空間内の動きを管理します。As a light path arises from the floor, they deal with a load of passengers while blurring sensory overload. The light path leads groups and individuals with similar goals and minimize conflicts, needs, and collisions. このですね、地面にプロジェクションされた道が、歩いている人たちの負荷を減らすために対処して、過負荷を、回避します。そして過負荷を回避します。さらにそのプロジェクションされた道は、同じような目的を持つグループや、グループを導いて相反する、ニーズを持った人たちの衝突を最小限に抑えます。So the system will be supported by signals that directing individuals into the swarm. このシステムは、個人を、グループに誘導するように、信号のように制御されます。While entering the station, the passenger receives an indication that they have been noticed and as initial interaction. まず駅に入るときに、これから電車に乗る乗客は最初のインタラクションとして、自分が注目されているということを示す表示を受け取ります。Once basic trust is established, the system senses that there are other passengers with similar goals, like direction or walking path, and signals them to the way to join the swarm. この、システムは、このシステムと、この乗客の間に、基本的な信頼関係が確立されると、このシステムは、進む方向であったりペースといった同じような目的を持った、他の乗客がいることを感知して、そのグループに参加するようにこの光の合図を送ります。The passenger receives signals that keep his continuous focus and confirms that they're going on the right path. この乗客は、継続して、注目するような情報で、正しい道を歩んでいるようなことを確認できる情報を受け取ります。And to make their travel more delightful, the passenger can always turn off the system when they like, and it's automatically turned off as they end their journey. このですね、歩いている人たちの好みに応じて、途中でいつでもこのシステムをオフにすることができます。そして、この移動の終わりには自動的にこの、サインはオフになります。We imagine this solution to fit into anywhere that has a high level of friction and multiple needs. このタイプの、システムは人々の工作が多くて、たくさん複数のニーズがある場所であればどこでも、有効で実装することができます。
So to conclude, we wanted to design an experience that allows mobility spaces to become inclusive and frictionless. この設計では、モビリティスペースが、インクルーシブで、よりですね、この衝突がないものになるように、体験をデザインしたいと考えました。This multicultural design process, we looked for a balance between individual and collective experiences. We amplify the importance of society in the individual. このですね、多文化のデザインプロセスにおいて、私たちは個人と集団のバランスっていうのを考えて、日本における個人の生活と個人の生活における社会の重要性を増幅させました。Solution is designed to be public and accessible and strengthen trust in. Our goal is looking at a potentially chaotic reality, and by using 6G, we design a harmonious experience that eventually helps with sensory overload. 私たちのソリューションというのは公共性が高くてアクセスしやすいように設計されていて、都市システムに対する人々の信頼性を強化するものです。そして最終的なゴールっていうのがすごいカオスな実際の状況を 6G を使うことで調和の取れた体験にすることです。そして最終的に感覚の現在の型を解決します。So thank you very much for coming, and please experience our prototypes before we come back for Q&A. So it's over there. You can go pass by the light path, and here you can see. And if you have questions, we're here and be happy to answer. ご来場ありがとうございました。この後ですね、Q&A セッションを行うんですけれども、その前にですね、いくつかプロトタイプがあるので、それを体験してください。後ろに大きいのがあるのと、あとこちらの方にも、小さい、コンセプトが用意されています。
today.